Ini kolamnya. Dan ini kaki-kakinya ya. Maaf ya, Mikanya ngehalangin. Sudah habis. Ayo kita mulai pasang-pasang dulu. Pertama kita pasang dulu stikernya ya. Iya. Ini stikernya kita pasang di sini. Tulisannya ini airnya ya, Dek. Wah, jadi kayak ikan beneran. Tuh, yeay. Oh, lagi ayo. Ada lagi. Oh, ini untuk dipancing aja deh. Ini stiker ikannya ya. Kita pasang di pinggirnya. Ini tidak boleh, Mak. Tidak boleh. Kita pasang ikan-ikannya nih. Supaya Dede tidak bisa. Tolong bantu. Selanjutnya kita pasang ininya ya. Supaya ikan-ikan yang gak bisa diem ya, teman-teman. Kita pasang di sini. Ini untuk bagian pancingan. Iya, sebentar. Sebentar ya. Sudah ya guys, kayak gini. Bagian pancingannya ini hanya dicantolin aja ya. Ayo kita mulai. Oh, kita belum pasang baterainya guys. Kita pasang baterainya ini ya. Nanti pancingannya itu ada dua. Baterai contohnya ya. Kita lihat dulu contohnya. Oh. Mika kenapa di sini? Ikan kan belum beres. Pasang kakinya. Ini mudah banget ya guys pasangnya. Kayak gini. Ini ember ikannya. Kita pasang di sini. Ini bebas ya, boleh dipasang di sini atau di sini terserah. Ini ikannya ada banyak. Ini ada pohon kelapa. Kita pasang dulu pohon kelapanya di sini dan ini. Mau pakai nanti kakak nanti. Ya. Kita pasang dulu ini ember mama dan ember Mika. Tadi mana pancingan yang satu lagi? Ini ya. Kayak begini ya pancingannya. Ini untuk mama dan untuk Mika. Kita isi air ya teman-teman. Airnya jangan banyak-banyak karena ini pancingannya kecil banget. Jadi aja. Coba kita coba dulu ya ininya. Masukin ikannya. Ini ya, masukin satu-satu ikannya. Wow, ikannya bisa muter. Nah, mari kita pancing. Ini punya Mika ya. Ayo kita berlomba pancing Mika. Ayo, ayo, ayo. Mama nggak dapet sih. Gimana ini teman-teman kok nggak nempel ikannya? Ini kan mau hampir dapat. Ya, ikannya muter. Ayo Mika. Aduh, kok nggak bisa sih? Mika jangan ganggu ikan punya mama. Mika di sini.
Bye-bye.